Кӑҫал республикӑри 42 шкул ачи Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен призерӗ пулнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен йышӗнче 7-мӗш вырӑнта. 3 миллион ҫынран сахалрах пурӑнакан субъектсен хушшинче эпир 4-мӗш, Шупашкарти 4-мӗш лицей астрономипе, Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей тата Вӑрмарти шкул экологипе ӑс-тӑн тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗ. Тӳрех темиҫе призерсене ҫитӗнтернӗ шкулсем те пур. Вӑл шутра Шупашкарти 3-мӗш, 44-мӗш лицей, 5-мӗш гимнази. Ҫак ҫӗнтерӳсем шкулсене ҫӗршыври чи лайӑх 500 пӗлӳ ҫурчӗн йышне кӗме май панӑ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал ҫак рейтингра республикӑри 9 шкул. Унсӑр пуҫне тепӗр 8 пӗлӳ ҫурчӗ ялсенчи чи лайӑх шкулсен йышӗнче. Олимпиада ҫӗнтерӳҫисене мӗнле хатӗрлемелле тата пӗлӳ ҫурчӗн рейтингне лекес тесен мӗн тумалла, кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Рейтинга Раҫҫейри 39 пин ытла шкул хутшӑннӑ. 4-мӗш тата 9-мӗш класс хыҫҫӑнхи экзамен кӑтартӑвӗсене шута илнӗ хыҫҫӑн пӗлӳ ҫуртӗнче олимпиада ҫӗнтерӳҫисем пуррине пӑхнӑ. Кун хыҫҫӑн рейтингра 6 пин пӗлӳ ҫурчӗ юлнӑ. Вӑрнарти 2-мӗш шкулта вӗренекен Настя Ильина республикӑри вырӑс чӗлхин олимпиадинче пӗрремӗш пулнӑ. Вырӑс чӗлхине юратакан ачасемпе урок хыҫҫӑн кружоксенче ӗҫлетпӗр. 5-мӗш класра ҫынсем вырӑс чӗлхипе мӗнле усӑ курнине сӑнатпӑр. Тӗрӗс калаҫнине, магазинсенчи этикеткӑри сӑмахсем тӗрӗс ҫырнине пӑхатпӑр. Халӗ Настя шкултан тухса кайнӑ ӗнтӗ, апла пулин те ӑна хатӗрленӗ Елена Горбунова шучӗпе шанӑҫ паракан ачасем татах пур. Вӗсенчен пӗри Настя Ермошкина. Вӑл вырӑс, чӑваш тата акӑлчан чӗлхисемпе республика олимпиадисене хутшӑннӑ. Мана ҫак олимпиадӑсене ҫӗнтерме хамӑн тӑрӑшулӑх пулӑшать. Тата эпӗ тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем вулатӑп, учительсемпе калаҫатӑп. Хамӑр тавралӑхри ватӑсемпе калаҫса хама валли чи кирлисене тӗплесе хӑварасшӑн. Ватӑсен сӑмахӗсене, каларӑшсене, халапсене итлеме юрататӑп. Учительсен тӗллевӗ атьсене хӑйсен кашни урокра хӑйсен темине вӗҫне ҫитерсе ӑнлантарса вӗсем атьсемшӗн ӗҫленине пултарать. Ҫав те шутлатӑп, ачасен результачӗсемшӗн ӗҫлени. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе рейтинга кӗнӗ шкулсене пӗрер миллион тенкӗ преми парса хавхалантарӗҫ. Вӑрнарти 2-мӗш шкул ку укҫа-тенкӗпе вӗрентӳ хатӗрӗсем илме палӑртать. Вӑл шутра лабораторисене пуянлатасшӑн, спорт-инвентарь туянасшӑн, хушма пӗлӳ занятийӗсем ирттермелли пурлӑха пуянлатасшӑн. Сӑмах май, урок хыҫҫӑнхи заняти те вӗрентӳ программин пӗр пайӗ теҫҫӗ кунта. Пӗрисем спортзалта сывлӑхне ҫирӗплетнӗ хушӑра теприсем акӑ роботсем пуҫтараҫҫӗ. Вова Никифоровпа Саша Сапожников эрнене 2 кун килеҫҫӗ занятие. Мантис робот вӗсен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗ. Унпа конкурссене те хутшӑннӑ. Рейтинга ирттерекенсем вӑл шутра Вӗрентӳ министерстви тата математика пӗлӗвӗн Мускаври центрӗ халиччен шкулта мӗнле пӗлӳ панине ҫеҫ шута илнӗ. Малашне вара вӗсем социаллӑ енсене те хак парасшӑн. Вӑл шутра ачана аталанӑвӗ, волонтерсен юхӑмне хутшӑнни. Ҫак енсене мӗне кура хак панине никам та пӗлмест. Сӑмах май, рейтинга мӗнпур шкул хутшӑнать, вӗсен нимӗнле документсем те ярса памалла мар. Хӑйсене мӗне кура хакланине шкул ертӳҫисем маларах пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва хатӗрленме ҫук. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов.